Sesaat lagi, Anda akan saksikan Lapor Pak yang dipersembahkan oleh Maaf ganggu. Iya. Apa-apa. Saya nyari suami. Nyari suami? Iya. Suami hilang. Gue nggak tiba-tiba pengen ya. Siapapun yang licin dikit nyari suami aku. Enggak, aku tiba-tiba kayak kepanggil gitu. Dia jelas-jelas dia nyari. Kenapa suaminya? Suami saya hilang. Kok bisa hilang? Gimana Hari. kejadian? Makanya saya tiap hari nyariin. Saya tuh jadi kangen suami saya gitu. Maaf. Kok aku pernah dengar sesuatu ya? Iya. Lagi. Aku kangen suami saya gitu. Andika. Yang mana? Kangen Ben. Bukan. Bukan. Didata dulu, Mbak. Iya boleh. Didata dulu, ini nama lengkapnya dan lain sebagainya, ditulis aja dia ada di sini ya. Di sini ya. Ya. Ini jadi oh iya saya lupa bilang kenapa saya nyarinya ke sini. Kenapa? Suami saya tuh anggota. Namanya Bambang ya. Iya, oke. namanya Bambang. Siapa tahu Mm-mm. ada di sini. Anggota namanya atas nama Bambang, diisi aja semuanya. Iya. Bambang anggota sini. Katanya sih. Anggota di sini? Saya tuh nggak pernah tahu kantornya selama ini. Setiap saya mau ke kantor katanya jangan sibuk dan berbahaya. Kita sih Perasaan- setahu saya nggak ada yang namanya Nggak ada, Bambang nggak ya. ada. Kita Udah di menikah ada Bambang tapi masih muda banget. Umurnya masih 5 bulan gitu. Maksudnya udah baru bekerja udah 5 tahun juga tapi Iya. belum menikah, Pak. Dan dia bukan di sini, dia di divisi pusat. Iya. Oh, Kalau emang di sini berarti udah lama nggak pulang intinya, tapi anggota di sini. Anggota di iya. sini. Takutnya mungkin emang anggota tapi bukan di sini. Iya. Apa Oh, dia iya, lagi bisa jadi intel kan? bisa Iya. jadi. Soalnya kita nikah tuh baru, makanya suami saya masih berjaka, sayanya masih aku perawan gitu. Gitu. Ya ini Mbak ini kayak sedikit-sedikit nyanyi ya, saya senang ya. Iya. Kayak tahu ya tapi. Aduh. Tapi di sini ada toilet. Oh ada? Iya, Di ruangan saya. Aku selalu oh, Ada di Toilet pipis kiri apa? kanan. kiri terus kanan. Jadi dari sini Iya. ke kiri, Ke ke kiri. kanan, muter, sampai dia di hati aku. Ya udah kalau gitu saya Ya. Iya. Dekat kok di sini kalau buat tamu di sebelah Ah, situ. sebentar. Langsung aja belok kanan sini aja. Maaf. Mbak. Oke. Oh, pakai harus ada. Pakai ID tapi dia tadi bisa masuk ya sembarang ya. Langsung aja. Tadi bisa masuk sembarang. Kasihan banget ya. Komandan. Wah nggak salah hari ini penggerebekan ngajak Om Bambang nih. Wah Emang ahlinya komandan. keren banget. Bandar narkoba kita tangkap. Oh iya. Orang ini emang udah terkenal. Iya. Kita masuk naik mobil. Kan kita nggak pakai mobil patroli dong biar nggak mencurigakan. Kita masuk set, Ada yang buka nih pintu. buka pintu. Dibukain. Udah dipanggil. Bos. Gitu. Udah tahu orang-orang dia bos. Keren. Saya kenalan sama Pak Andre, makanya orang langsung ini sama saya. Oh, Nggak cuma itu tadi pas Iya. sampai di rumah TKP-nya. Iya. Di depan ada berapa anjingnya? Ada 4 anjing galak gede-gede banget. Terus dia bilangin, "Shh, cabut anjingnya langsung." Takut sama dia. Udah Dia yang ngajarin saya. Iya. Perasaan gue nggak pernah ngajarin anjing. Pak, kita masuk nih lompat. Ceritain Pak Dika. Nih, pas masuk ke TKP-nya, kan ada pintu tuh. Saya sama Surya udah tarik-tarik. Wah, Kekunci. Kali-kali kita tarik. Apa Mamang gimana? Oh gimana tuh? Tenang, biar saya yang maju. Sekali dorong kebu. Just langsung sekali dorong doang komandan. Kita tarik-tarik. Kita tarik-tarik nggak bisa. Dia sekali dorong masuk. Benar. Nggak dikunci Pak Andre. Jadi tinggal masuk. Hebat bener nih orang. Pintunya emang nggak ditarik. Jangan didorong. Belum sampai situ Di doang. dalam Beneran, Sur. bandarnya. Dia bilang ini, angkat tangan, langsung angkat tangan. Tanpa perlawanan sama sekali. Kok bisa? Bandarnya sendiri kita bertiga. Nah iya lah aku sendiri. Itu bertiga. Aku sama ini. Tapi awalnya dia nggak ngaku. Barang buktinya kamu taruh di mana? Saya nggak nyimpen apa-apa, Pak. Terus dia yang tenang, biar saya yang maju. Dia cuma gini dong.
Tahu. Dia. Saya bilang, Pak Bambang belajar dari mana? Saya 3 tahun di airport, begitu kata dia. Iya. Kayak K9 ya. Ya. Itu namanya ilmu jaing tuh. Tapi memang kadang-kadang insting begitu harus dipelajari komandan dalam Tapi saya bersyukur karena saya bisa bareng sama Pak Andika sama Pak Surya. Hebat. Apa sih? relasi komandan. Relasinya komandan. Terima kasih loh kalau gitu Mas, Sama-sama. udah membantu tim kami di sini nih ya. Saya memang dari dulu memang beliau ini punya dedikasi yang luar biasa Iya, untuk iya, kepolisian gitu. Kenapa nggak dari dulu ya gabung dengan Iya. kita ya? Apa yuk? Ngapa sih? Pak Andre. Iya. Jangan terlalu percaya sama dia. Mbak yang cantik ini selalu datang kalau saya ada di sini. Saya jadi Dia emang kerja di sini. Iya di sini. Tapi kenapa ya setiap saya ada di sini Mbak yang cantik ini selalu datang ya? Saya emang kalau mangkal di sini, Pak. Mungkin feeling kali ya. Sama Feeling. biasa. Iya. Itu feeling ya. Iya. Chemistry. Pak Komandan, sini duduk bentar ya, Pak. Pak, bentar ya. Kita mau ngobrol dulu, Bapak main Candy Crush nih. Oh, iya. Kenapa? Kalian jangan terlalu percaya deh sama dia, firasat saya nggak enak. Lu nggak boleh begitu, dia sudah membantu kepolisian kita. Enggak ah, Itu temennya komandan. Teman saya nggak itu. percaya dia kayak bukan polisi. Dan itu bukan polisi itu. Orang dia bilang dari satu. Kayaknya dulunya tukang beca mini dah itu. Beda ini. 2 putaran 2.000. Apa Mbak? Udah ya, Pak Komandan ya. Dah. Mbak, Pak Komandan mohon maaf saya Apa yang ketemu sebelah sama sana? Mbak situ. Oh iya, iya. Boleh saya ketemu Boleh, sama boleh, Pak boleh. Haji? Anggap aja rumah Bentar ya. sendiri kan kita. Iya, tugas juga. Terima kasih Pak Andika, Pak Sama-sama. Surya. Iya, iya. Andri. Sama-sama. Ibu siapa namanya? Iya, saya Hesti. Oh iya, Bu Hesti. Terima kasih. Pak, ada toples bening dalamnya putih itu bukan gula, Pak. Apa? Kroto, jangan dipakai. Iya, terima kasih informasinya Pak Surya ya. Nah, digeser ya. Iya. Saya salut dengan dia. Kalau dilihat potongannya dia kayaknya pernah jadi. Kenapa kamu diapain? Diapain kamu? Cepet banget. Wen, gimana? Coba lu cek rekening. Udah terima DP belum? Wah, ini udah kejauhan ini. Udah kejauhan ini. Ya. Paling nggak harus DP 50%. Ya Allah. Ya, lu telepon aja dah. Ya. Tadi ada yang laporan kepada. Nah, ini dia. Halo. Ah iya. Lega. Ya, ini siapa? Ini tadi laporan katanya suaminya hilang. Suaminya hilang. Begitu. Tapi suaminya anggota. Boleh dilihat foto suaminya? Boleh. Namanya Bambang, tapi gua cek di sini katanya anggota sini kan nggak ada. Ada juga tadi kan yang tempat lain. Tuh. Bapak kaget apa ampeg sih? Sur, lu lihat tuh. Loh, Sur. Ini kita nikah tuh baru. Oh loh. Hacin. Ini yang tadi. Sebentar ya, Bu. Oh iya. Tadi Pak, ini yang tadi Pak. Bapak kenal kan sama Mbak, maaf ya. Iya. Saya dari awal udah curiga. Anggota tadi yang namanya Bambang. Kayaknya dia polisi gadungan. Loh, kok bukan teman komandan komandan? yang kenal. Saya tahunya kirain itu malah temannya Dika sama Surya. Duh. Gimana? Lu Dik yang bawa? Lu yang bawa. Iya, saya ketemu di jalan. Pas saya lagi tugas, terus tiba-tiba dia negor saya. Komandan lu sehat? Oh sehat, alhamdulillah. Masih kenal nggak dia sama gua? Gitu saya pikir kenal. Soalnya setelah gue perhatiin, gue feeling ini orang kayak lebih ke terapis akupunktur. Tabib kerajaan. Tabib kerajaan. Dan dilinjar bisa. Saya curiga nih. Anda udah ketemu belum? Saya kangen suami bilang gitu deh, saya. Kalau begitu gini aja. Jangan dibilang gitu, kasihan. Saya baru nikah soalnya. Iya, saya paham. Masih gemes-gemesnya. Iya, baik. Wah, Mbak Ingin cakep-cakep butuh lasik. Sur, kalau cinta nggak mandang fisik, Sur. Ya cuman nggak segitunya. Kita di sini ada yang namanya ruang interogasi. Nanti Mbak kami bawa ke sana. Saya beneran cinta kok sama suami saya. Iya. Maksud saya ke ruang interogasi. Saya mau minta keterangan dari Mbak. Kita berdua aja. Weh, nggak bisa gitu. Awalnya. Oh ya, oke. Kita berdua aja, oke? Oke. Gitu kira-kira ya. Penyalahgunaan kekuasaan ini. Oke, silakan. Kita ke ruang interogasi. Sebentar, Ti, tolong di handuk hangat disiapin. Takutnya dingin. Buat buka, Buat buka, takutnya kan. Oh iya. relax. Yang hangat ya. Yang hangat. Yang hangat atau yang dingin? Sama minuman jahe kalau Minuman jahe Pak. Bandrek.
Iya, oke. Jahenya jahe yang segede jempol atau yang segede kecil ini, Pak? Bajigur juga saya suka. Kecil bajigur. Segede kecil ini. Jahenya yang masih ditanam atau yang ditarik langsung, Pak? Yang ditarik langsung. Yang bubuk atau yang mendingan yang udah langsung ada lengkuasnya juga, Yang Pak? ada lengkuasnya. Nah, kalau misalnya lengkuas. Nggak usah aja mendingan ya. Kan biar lebih jelas, Pak. Silakan. Mari. Udah boleh masuk? Iya Mbak, silakan. Iya. Saya masuk duluan. Iya. Aduh, kalau udah malam begini sendirian begini nih rasa-rasanya kan hawa dingin banget ini. Ngantuk. Iseng dah ngantuk. Tuh kan. Kok bulu ketek aku merinding? Wah! Sendok! Oh, tolong! Mimpi. Westi? Pijitin saya aja dah ngegaung-gaung. Pengen buka pijit maung ya? Tahu. Ahit hangat. Ahit hangat. Apa? Ahit hangat. Westi ngapa sih? Ini hahi, ahit hangat. Jangan bercanda deh, apaan sih ah? Hai, mau nakut-nakutin saya ya? Hihi. Oh gigi. Ahit hangat. Oh sakit gigi Bu Esti. Ya Allah ngomong dong, kalau itu mah saya punya solusinya Bu. Apa? Sini ikut saya sini. Saya punya solusinya. Sini. Kemari. Sini. Nih Bu, ini solusinya nih. Tara! Cooling 5 Plus. Ini Bu Esti bisa menghilangkan sakit gigi dengan cepat. Cepat. Yang mana yuk? Bener dong Bu Esti. Cooling 5 Plus ini kandungannya anestesi lokal. Jadi set langsung hilang sakitnya. Ribet tak? Ribet gak? Oh yang gak ribet dong Bu Esti. Cooling 5 Plus ini kan obat kekinian Bu Esti. Dijamin nih Bu Esti praktis. Nih ya tinggal semprot ke bagian yang sakit. Sakitnya pasti hilang. Nih Bu Esti coba. Tinggal semprot ke bagian yang sakit. Wah, yuk. Beneran? Hah? Ngomongnya bener? Gak nyampe 1 menit sakitnya langsung hilang. Ini saya udah bisa ngomong normal lagi, praktis banget ya Yu. Ya iya dong Bu Esti, praktis banget. Jadi gampang dibawa kemana-mana. Terus nih ya bisa dipakai kapan aja Bu Esti. Gak kayak minum obat yang harus 3 kali sehari. Luar biasa. Ini bisa dibeli di mana Yu? Beli di apotik dong, masa di mana-mana. Tapi nih ya di e-commerce juga ada Bu Esti. Oh siap deh, nanti langsung saya check out, kirim langsung ke rumah. Nah pinter itu, makanya kalau sakit gigi semprot aja Cooling 5 Plus. Rasti, kamu terlihat lelah. Seharian kamu bekerja, aku jadi pilu. Ayo kamu ke tempat tidur, mari kamu rebana. Terima kasih Anda telah menyaksikan Lapor Pak yang dipersembahkan oleh